Bang nyoe mula-mula ulôn sampaikan. Kon na istilah tanyoe kon, disunatkan bagi kita bersiwak, sikat gigoe. Sebahagian daripada fadilah sikat gigoe nyoe memudahkan roh keluar daripada jasad. Ketika tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh, meunyoe watée nyan geucabot nyawöng tanyoe lé Allah, adék abang lôn ban bandum, mudah roh itu keluar daripada jasad. Lagi sikat gigoe, geuyue peugleh. Tanyoe umat Islam hana geubi manoe lé uroe sigoe. Pakri cit dak jeuet kalau bisa manoe tanyoe nyan dak jeuet kalau bisa siuroe dua goe. Minimal sehari sekali beuna manoe. Kon timang dak bée tanyoe. Lagée nyan jih, bajée gantoe-gantoe, nyoe lagée ibu-ibu. Daster dari bak dapu, seupôt ka jeuet gantoe. Bék ngon nyan keu laju. Ureuëng iték ngon nyan, ngon nyan bak dapu. Ateueh teumpat éh ngon nyan. Nyang peugah lé lakoe lé pakon lakoe dak telak dak iwoe. Mak peuhan telak, bebaneng. Na ureuëng tulak Honda, itulak ju na dari simpang itulak ju ateueh. Tatanyong, "Abéh minyeuk bang?" "Hana." "Bocok?" "Hana cit." "Reuloh bang?" "Hana." "Hana saboh bang Honda?" "Cok." "Apa kon cit bang tulak bang?" "Galak-galak lôn." Nyan peue teubiet lam pikiran nyoe? Kok ak dah kena? Nyek-nyek dak yum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Wa fi haditsil ukhra, "Iqra'u Qur'an li'annahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gurée geutanyoe bersama Teungku Imum sebagai pimpinan hukum nyang na di gampông Kota Saih nyoe, beserta dengan jajaran hukum beliau. Lôn tuan lakée meuáh Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati, dan juga kepada ketua pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang sangat lôn tuan hormati, dan juga kepada Bapak Camat yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe yang lôn tuan hormati, Bapak Ketua LPTQ se-Kecamatan Seunagan, Kabupaten yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe yang sangat lôn tuan hormati, dan juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Dan kepada bapak-bapak keuchik gampông-gampông tetangga yang ka hadir yang lôn tuan hormati, kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada gurée, teungku moderator acara yang ka geuhôi lôn tuan untuk dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan bulan Ramadan, puasa, nuzulul Quran, atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb deungon hal nyan ibu bapak di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, yang insya Allah tiep-tiep akan lôn tuan sampaikan ubena iéleumé nyang saáh nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadinya seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh, pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah lôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang nangét lôn tuan, jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe, jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Nyang keudua, anyoe ibu bapak, lôn u gampông Saéh nyoe, nyoe keuh nyoe phon sigoe. Nyoe phon, kadang malam nyoe keuneuk lheueh. Lagée nyan, kadang. Jadi, aléh kadang na peunyampaian lôn tuan teuk ibu bapak, seubalik daripada nyang ka ibu bapak teupeue. Umpama meunoe, lôn peugah inoe teuk jeuet, nyang ibu bapak deungoe bak majeulis taklim han jeuet. Atau nyang lôn sampaikan inoe teuk han jeuet, nyang ibu bapak deungoe bak gurée-gurée di gampông inoe jeuet. Nyoe kon ka meulawan lagée nyoe teuk, ya. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk ibu bapak, neutulông peusaheh lom bak gurée-gurée tanyoe nyang na di gampông nyoe. Tanyoe inoe na teungku imum, ada guru-guru kita yang lain, abu-abu kita. Kalau geukheun lé gobnyan teuk kon lagée nyan, lagée nyoe nyang beutôi. Harapan ulôn malam nyoe ibu bapak, neucok ata gobnyan, neutinggai ata ulôn. Karena beliau-beliau nyoe leubeh raséh, leubeh alim, leubeh mengerti syariat ketimbang ulôn tuan. Kon jeuet meunan? Alhamdulillah. Nyoe ka, nyoe tamulai ju. Jangan apa dapat lé. Nyoe poh 12 bék na lé manusia nyoe. Beukabeh tawoe mandum. Puasa-puasa. Le mantong tinggai rumoh. Dah lé? Dah. Sebahagian daripada keistimewaan geutanyoe umat Nabi Muhammad nyoe Allah berikan dua hadiah. Di sebahagian daripada hadiah-hadiah yang Allah berikan kepada kita umat Nabi Muhammad yang tak pernah Allah berikan kepada umat Nabi yang lain, nyoe ibu bapak ada dua hal. Bahkan dua hadiah nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, Allah di dalam hadis qudsinya pernah berfirman kepada Nabi Musa. Geukheun meunoe lé Allah Taala, "Ya Musa, inni a'taitu ummatan Muhammadin nuraini." Ya Musa, inni a'taitu Muhammadan, inni a'taitu, Ulôn lôn jok dua boh cahaya kepada umat Nabi Muhammad, kai la yadurrahum dzulmatani, yang dua boh cahaya nyoe mampu menerangi dan menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Ya, "Inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini." Dua boh cahaya nyang lôn jok keu umat Muhammad, nyang di mana dua boh cahaya nyoe, kakak ibu, geukheun lé Allah Taala bak Nabi Musa, mampu menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Geutanyong lé Nabi Musa watée nyan, "Ma nurani ya Rabb? Apa dua cahaya yang Engkau berikan kepada umat Muhammad tak Kau berikan kepada umat yang lain?" "Nuru Ramadan wa nurul Quran." Dua. Cahaya Ramadan dan cahaya Al-Quran. Nyoe dua. Bandua na bak tanyoe. "Ma zulmatani ya Rabb? Apa dua kegelapan yang di mana di kegelapan itu dua cahaya tadi mampu menerangi mereka?" Geujaweueb lé Allah watée nyan bak Nabi Musa, "Zulmatul qabri wa zulmatul yaumal qiyamati." Dua. Dua boh kegelapan nyoe, adik-adik lôn tuan ban bandum. Gelapnya di alam barzakh, gelapnya nanti di alam akhirat. Yang mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa abang, nyang tanyoe pasti akan menemui dua kegelapan ini nantinya. Adak beuteuga tanyoe, adak tanyoe malém, adak tanyoe hana jeuet sapeue, yang dua kegelapan ini tak memandang bulu, pasti kita akan menjumpainya. Jadi dua cahaya ka geupeusiap lé Allah untuk tanyoe supaya selamat di dua kegelapan nyoe. Cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran, yang di mana nanti mampu menerangi, menjadi lampu bagi kita ketika sampai di alam barzakh dan di alam akhirat adanya. Jadi alam barzakhnya, ibu bapak, seupôt. Teungku ka pernah kutamong, Teungku? Meunyoe ka kutamong, peubuet lé inoe lom. Kon man lagée nyan. Itu kan khabariyah daripada Allah diberitahukan kepada Nabi, Nabi diberitahukan kepada sahabat, sahabat diberitahukan kepada para alim ulama, alim ulama memberitahukannya kepada kita. Alam barzakh nyoe, ibu bapak, bék nyoe ulang-ulang tong, lôn ulang-ulang kaji mantong biu. Bék teubayang tanyoe alam barzakh nyan teumpat tanom manyét nyan. Teumpat tanom manyét itu bukan alam barzakh, itu pintu untuk menuju ke alam barzakh. Nyan mantong alam dunia. Kalau bak teumpat tanom manyét nyan berarti itu alam barzakh, urat drien di alam barzakh jih. Urat bau lam alam barzakh jih. Alam barzakh itu, ibu bapak, itu di alam barzakh. Meunan. Jadi, bék teubayang tanyoe, kadang na sebagian lagée nyoe. Nyoe kon tabuka khilafiyah malam nyoe. Na sebahagian daripada tanyoe dan saudara tanyoe, kakak ibu, kadang enteuk na peugah tasiram kubu, meukeupeu tasiram kubu tuleueng, kon lagée nyan. Kemudian malaikat Mungkar Nangkir hana. Jih nyoe, tanyoe nyang peucaya na Mungkar Nangkir peucaya ju. Nyang hana patéh, hana patéh ju. Tanyoe nyang galak siram kubu, siram ju. Nyang han siram kubu, han ju. Nyang bék peuke-peuke. Nyang lapan, lapan ju. Nyang 20, 20 ju. Akhirnya ni jih, supaya aman. Kalau bak ibadah tanyoe tamupake, bak amalan lagée nyoe tanyoe tameucang, nyang pok-pok jaroe syaitan. Nyang 20 peusalah nyang lapan, nyang lapan peusalah nyang 20, nyang khem soe, awak hana seumayang. Kan lagée nyan. Jadi kiban cit damai, udeb ju lagée nyan jih. Nyang lapan ketika selesai lapan pulang, witir kita di rumah kalau han di masjid. Nyang 20 lanjut. Man 20 awak agak treb biu. Kek cit ki nyang na nyoe. Nah ya, itu dia. Jadi, tanyoe nyoe ibu bapak na Mungkar Nangkir di alam barzakh. Tempat ditanyanya oleh Mungkar Nangkir nanti di alam barzakh itu pada roh, bukan pada jasad. Roh yang akan ditanya. Di ketika roh tak mampu menjawab, bak watée nyan roh yang diazab, tubuh ikut merasakan. Ka meunan jih? Tubuh ikut merasakan. Sama lagée ibarat tanyoe lam lumpoe, ibu bapak. Meulumpoe ilét lé rimueng. Meulumpoe ilét lé rimueng nyoe jambo deuh takalon. Tapi até taplueng bak jambo nyan, até taplueng bak rumoh nyan, rumoh nyan pih plueng. Rimueng toe aju-aju. Nyan watée teungoh lagée nyan, nyang ditileb lé rimueng nyang lumpoe watée nyan rawan tanyoe. Tapi bak tuboh watée teumpat éh teurasa hék peue han? Teurasa ulu halah lagée nyan cit. Gét nyoe keu idéh. Di ketika seorang tidur, yang keluar rawannya. Di ketika seorang mati, yang keluar rohnya, nyawanya. Maka jih di ketika rawan meulumpôi lé rimueng, tubuh ikut merasakan. Di ketika roh diazab oleh malaikat, maka tubuh yang ada di alam kubur juga ikut merasakan. Na takalon-kalon berita kakak ibu, ya kan? Kadang-kadang na 3 jeuem, 2 uroe barôh pula, kemudian dikueh balik, didapati mayat ketika itu sudah hancur lebur. Padahai meunyoe bak adat jih hana hanco nyang lagèe nyan. 2016 dulu, pernah adik-adik, mungkin kadang na kalon-kalon bak HP, 2016 seorang anak SMA, 3 jam baru dikebumikan. Na peugah 6 jam baru dikebumikan, 6 jam. Orang tuanya tak puas dengan kematian anaknya, minta diotopsi. Bahwa pada watèe nyan digali kembali, didapati mayat anaknya ketika itu muka ka baliang-baliang. Mata ka siblah saho, rot babah diteubiet darah, rot mata, rot geulinyueng. Ditanyakan ketika itu, "Apa amal umat anakmu ini? Peue peubuet jih keu lagèe nyoe teuanco?" Watèe nyan nyang na jawaban dari orang tuanya apa? "Aneuk lôn tak pernah melakukan salat lima waktu." Nyoe jeuet keu pelajaran bagi adik-adik lôn tuan. Bèk awak nyoe pike muda, awak nyoe hana maté. Hana yo malaikat nyoe teuga dah. Betapa banyak teman-teman kita yang di bawah, di atas dan sebaya dengan kita telah lebih dulu kembali kepada Allah. Bagaimana nasib mereka sekarang? Maka persiapkan diri kalian. Seumayang awak nyoe bèk tinggai. Ha, nyan jih. Dah ya. Kemudian di alam barzakh nyan singoh watèe geuazeueb na pat bantu. Han. Sama lagèe lam lumpoe. Ai nyan tapula kon toto, teungku, dan nama kon toto, teungku, ilôn na macik lôn, nanti lôn lakèe bantuan macik lôn. Hana bisa. Nafsi-nafsi. Sama lagèe lam lumpoe. Lakoe nyoe bak binéh. Tanyoe inoe bak binéh nyoe. Tanyoe meulumpoe ilét lé rimueng. Lakoe nyoe bisa ibantu nyoe? Han. Talakèe-lakèe tulông bak lakoe nyoe jih. Brr, itu gogo. Nyang mangat kok yue tumpah éh tapeutroe ni. Lagèe nyoe keuh idéh. Lagèe nyan tu gambarannya. Makanya lagèe nyoe. Nyang peucaya-peucaya ju, nyang hana-hana ju. Nyang tiram-tiram ju, nyang hana-hana ju. Lagèe nyan jih. Dan tiram nyan kon tapeuleupie ureueng lam kubu. Nyan tafaul. Air di mana air ini mampu peuleupie ureueng nyang teungoh seuuem, maka ngon ie. Ie nyoe mampu dipeupuléh grah ureueng nyang teungoh grah, ngon ie. Kemudian air ini mampu, yaitu meringankan atau menghilangkan panas daripada badan. Watèe tamanoe, maka ngon ie. Saqallahu sarahu, barrallahu muzja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Nyan doa jih. Nyang mak tanyoe, saqallahu saraha, barrallahu muzja'aha, wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Kan lagèe nyan. Lôn hana carông doa nyan kiban teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tilawat pih hana gèt paih teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana jeuet teungku. Bèk lé jak. Cit hana reuncana. Nah, itu kan? Jadi alam barzakh itu gelap. Yang akan menjadi penerang nanti siapa? Ramadan dan Al-Qur'an. Akhirat juga gelap. Yang akan menjadi penerang juga Al-Quran dan Ramadan. Ramadan nyoe ibu bapak geupeuwajéb bak tanyoe lé Allah berpuasa. Geupeuwajéb puasa bak tanyoe dan pahala dilipatgandakan oleh Allah. Yang di mana umat terdahulu bukan pada bulan Ramadan diwajibkan puasa. Umat Nabi Muhammad nyoe ubit-ubit, maka dilipatgandakan pahalanya. Meuulang kali lôn sampaikan, kalau tapeubanding amal tanyoe umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi nyang dilèe, sungguh jauh panggang daripada api. Jiôh, awak nyoe dilèe na nyang 500 thôn ibadah, tanyoe cuma 30 tahun, nyan pih lét lap 15. Lét lap 15, wéh weueh 10, tinggai 5. Nyang keu 5 thôn. Nyoe 5 thôn bagaimana caranya bisa mengungguli daripada amal ibadah umat yang terdahulu? Maka Allah titipkan Ramadan kepada kita. Ramadan yang penuh rahmat, Ramadan yang penuh berkah, Ramadan yang penuh dengan maghfirah, ampunan daripada Allah. Maka sangat celakalah bagi kita umat Nabi Muhammad yang tak mengambil kesempatan di bulan Ramadan untuk mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, geupeuwajéb tanyoe puasa. Puasa nyoe seubeutôi kon untuk akhirat mantong, untuk tuboh óh cit. 11 buleuen, 11 bulan, pruet tanyoe nyoe hantom pernah ipiôh, digiléng sabe ya. Untuk istirahat tuboh. Puasa tanyoe sibuleuen, siang harinya kalian berpuasa, malam harinya tutoh peue-peue nyang jeuet lom. Cuman hari untuk mengistirahatkan anggota tubuh. Bèk jiôh lôn peugah dia, tabeurangkat dari inoe ngon moto keudéh u Banda, trok u Paték pajoh bu jih, tapeuleupi meusén moto biu. Nyan beusoe. Meunyoe pruet 11 buleuen na ipiôh-piôh. Nyan. Kot masin inan karéng, inan jengkol taculok keunan, dumpeue keunan, boh drien putéh keunan, nyang lubah pih keunan, boh peutik pih hana kureueng. Nyang keu nyan buet. Jadi maka, ureueng nyang hana berpuasa pada dasarnya mereka tak sayang kepada diri mereka. Ada. Kemudian, puasa nyoe rahasia. Amal yang paling rahasia yang tahu di antara seorang abdun dan rabbunnya, nyang keu puasa. Meunyoe seumayang ituri lé gob, tarawih ikalon lé gob, seudeukah iteupeue lé gob, zikir orang tahu, tawajoh gob dikalon, kemudian tabantu gob, gob muphom. Tapi puasa soe nyang teupeue tanyoe puasa ngon hana puasa? Nyoe seubahagian daripada tanyoe nyang hadir malam nyoe di ketika siang hari. Na seubahagian tanyoe kadang hana puasa, tapi hana soe teupeue bahwa tanyoe hana puasa, tok tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lakoe-lakoe awak nyoe kakak, ibu, bèk nyoe pike kadang teuk woe rumoh leumoh-leumoh ka teuntèe puasa, gohlom teuntèe. Kadang ka sép troe. Jak u blang. Itanyoe lam puasa nyoe na musém blang? Hana? Alhamdulillah. Na. Nyoe musém blang lam puasa ramé gok tumbok puasa. Watèe uroe jak hana imé ie. Malam jak intat. Peungalaman teungku awak nyoe peugah. Intat ju peuduek binéh ateueng. Enteuk lheueh seumula, lheueh seumeukoh, lheueh jéh, lheueh nyoe duek siat, tarék ju ngon silang lagèe tatarék bensin. Nah, salin bensin. Leumoh tanyoe trok u rumoh. Deuh takalon trok u rumoh leumoh, gohlom teuntèe. Tapi bagi ureueng nyang berpuasa, cuba kalon. Tanyoe tinggai sidroe di rumoh. Tinggal seorang diri di rumah, tak ada yang menengok. Makanan masih ada, lam kulkas na ie. Namun watèe nyan hana tajieb, pakon? Terasa batin kita ketika itu bahwa kita sedang dikontrol oleh Allah. Amal puasa nyoe, adik, untuk abang bandum, abang ibu, salah saboh amalan yang dapat menyampaikan batin kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Adik ramé. Nyoe ibu-ibu kalau meubuka hana soe teupeue. Awak nyoe meu'en bak dapu. Tapi hana awak nyoe meubuka. Pakon? Karena berkeyakinan dan beriktikad kuat untuk melaksanakan perintah Allah. Allah geuteupeue, maka tanyoe watèe nyan han tameubuka. Sebab kapasitas yang paling mudah untuk meubuka inong. Ijih meu'en bak dapu. Ngon di ujoe-ujoe kuah nyan troe. Hana tateupeue. Kalau kamoe agam meukarat meubuka. Ha kan? Tanyoe hantom di rumoh, tawoe u rumoh, ulaili dari rumoh, trok bak dapu, trok bak dapu, u rumoh, takalon jih, takalon nyoe. Nyoe bèk ureueng laén, aneuk tanyoe curiga bak tanyoe. Nyoe peue ka ayah lét lok that keuneuk ijép ie ka dah. Ha kan? Meukarat tanyoe meubuka. Apalagi nyang piep rukok. Piep rukok. Tanyoe kan han ék tateun lam puasa kon rukok. Tapi rukok itu biasa. Taôt irot idong. Meukarat. Tapi kadang-kadang tanyoe han tameubuka, bang, tak lain karena terasa di batin kita. Bèk, oh, teuplah tujoh, bèk jalan tanyoe, lhèe ribèe thôn, balieng tajak. Meutumèt ongkeu. Ayo ha. Maka ingat singoh, tanyoe lôn nasi malam nyoe, lôn nasi. Apabila singoh tanyoe trok bak binéh jeumatan Siratal Mustaqim, hana deuh takalon jeumatan, hana peulé raba-raba ngon gaki. Hana peue tanyong bak ngon makcik, entah toh jeumatan na makcik. Hana payah tanyong lé ya. Tanyong dah makcik, makcik deuh jeumatan peue hana makcik? Hana pi. Mat jagoe makcik, jak makcik, grop ju. Cit ka jatah peukeuluwarga. Hana peue raba-raba lé. 3000 tahun. Namun ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, itu orang yang berpuasa tak bertemu nantinya dengan yang namanya yaitu siratal mustaqim. Dan puasa nyang tapeubuet, bang, kakak ibu, nyoe mampu menyelamatkan seseorang hamba daripada neraka Allah. "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Barang siapa yang berpuasa ikhlas karena Allah, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan, kon karena lôn kici, kon karena lôn lakoe, kon karena lôn meulintée, kon karena malée bak mertua, kon karena malée bak meulintée. Nyoe biasa tanyoe, bang. Tanyoe kadang adék hantom tapuasa, keubeutulan meukawen ngon aneuk teungku, bék hana mangat, ya tanyoe puasa sigoe. Kadang enteuk bang teungku teuma meulintée tanyoe, tanyoe nangka jih hantom tapuasa, nyoe bék hana mangat, teungku enteuk khutubah Jumat, nyoe tuan hana puasa, nyoe bah kulôn puasa, bék hana mangat. Kon puasa nyang hana mangat nyoe, tapi ikhlas karena Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, Allah ampuni dosanya yang terdahulu, walau dosanya sebanyak buih di lautan. Na cerita saboh teuk. Na cerita dong malam nyoe lam puasa, oh, pandai dah. Tu peuteungeut-teungeut dong. Ada satu riwayat daripada Imam Ibnu Mas'ud. Singoh di uroe kiamat, abang, adik, kakak, ibu, tanyoe geupeugumpôi lé Allah Taala lagée nyoe. Tapi ramé lom. Dari kota Saih, dari gampông tetangga, gampông jih, gampông-gampông laén ramé tanyoe lagée nyoe. Nyan nyang geupeugumpôi lé Allah, ya, cit ka jatah tamong nuraka, ya. Cit ka jatah. Cit ka pasti real penghuni neraka. Talakée tanyoe teungoh bék geumeugumpôi inan. Meunyoe 'oh inan ho tajak. Ya kan? Kon ka geupeugumpôi lagée nyan. Gumpôi. Watée nyan keuh keuneuk dihalau oleh malaikat ke dalam neraka ketika itu, Allah berfirman kepada malaikat, "Preh ilée. Tunggu dulu." "Gét, ya Allah." Baru geuhôi nan akan dipanggil oleh Allah orang-orang yang dikehendaki. Tapi ingat, hana mandum. Mudah-mudahan tanyoe singoh kakak, abang, adik adalah bagian daripada orang yang dipanggil namanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Geuhôi lé Allah Taala. Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak keunoe. Tapi cit ka diteupeu tamong paga. Cit ka jatah. Harapan cit hana lé. Lagée keunong sweeping. Pajak maté. Plat cit dah mungkin untung ka hana lé. Ya kan? SIM cit ka hana. Kemudian STNK tan. Paih peudong lé awak nyan. Peudingat nyoe, na tinyak leuh. Ha. Pat tamita 100 rubée kadang. Pat tamita. Kon nyan diingat nyoe. Cit ka tateupeue tanyoe salah. Nyan singoh lagée nyan cit. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak ukeue. Watée nyan bergetar tubuh kita bila nama kita yang dipanggil. Latih cit ka na nyang na paling. Seulamat cit ka na, jak ju lé. Lagée hôi BLT. Meunyoe hôi BLT kon seunang até tanyoe. Meunyoe hôi beutamong nuraka, mangkon santiang dak buet. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen nyang inong jak ukeue. Jak dalam keadaan menunduk kita ketika itu, malu kita kepada Allah. Malaikat, kheun Allah Taala, "Na kamoe, ya Allah, serahkan catatan amalnya." Jok catatan amal bak tanyoe. Malaikat cit ka geuliga mendak tanyoe. Gingeun dak malaikat tanyoe. Mak. Dan tacok catatan amal dengan tangan yang bergetar ketika itu kita tengok. "Wahai hamba lôn," kheun lé Allah Taala, "na lôn, ya Allah." Ah, cuba kalon lé amal gata. Takalon, apa takalon? Mirah mandum. Boh pisang wak gob na 18 boh mu lama ui nyoe ho goi tuli. Suluk gob bak nun tigit nyan lôn jeuet tukang pu, ya Allah. Geurek nyan nyoe ho na cit bak becak tipula di nyoe ho cit goi tuli. Ya Allah. Teuma nung tu jadi. Geukheun lé Allah Taala. Ka lheueh takalon hamba lôn? Ka lheueh, ya Allah. Ujoe baca. Meuteun napah nyoe deh. Alang nyoe tabaca. Boh pisang gob nyan rumpo pisang jih likot nyoe. Kon dua gob keunong teunak nyoe. Allah, ya Tuhanku, meunyoe nyoe hana lôn teujeuet baca, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Geuseuôt lé malaikat watée nyan. Di donya nyan hana malée kah? Nyoe malée kah? Takheun tajak malaikat, "I donya nyan malée cit maka lôn cok pisang watée meugreb nyan. Na lé rumpôi lampu." Baca keu lé malaikat. "Malée lôn ya Allah." Baca keu lé malaikat. Tanyoe hana peduli lé malaikat nyan. Teumpat meungadu nyoe Allah. "Malée lôn ya Allah. Malée lôn ya Allah. Malée lôn ya Allah." Nyan mantong takheun. Watée nyan geukheun lé Allah Taala, watée nyan peue? "Wahai hamba lôn, ya abdi, wahai hamba lôn, ci takalon sigoe dalam catatan amal gata, peue na nyang peunoh tapeubuet." Tapeuriksa deh. Meunyoe istilah Android, tatarik, tatarik. Lagée bun ni, lagée bun. Tarik, ju hana mirah, di lam, hana malah. Akhé ka treb-treb tatarik, deuh keuh inan na ponten 10 nyang warna hijau. Puasa Ramadan tak pernah kita tinggalkan. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Ayo, seumayang. Oh, kheun Allah Taala tanya. Benar kau penuh puasa Ramadan? Peunoh. Kalau Ramadan peunoh tapuasa meutuwah, nyang laén baca ngon até, nyang nyan dong baca beuteuga. Apa lapang nak tanyoe? Mulai tabaca watée. Buah pisang nyoe, nyoe, nyan dalam amlomu dan ganjang makin tulung ni yang tegi nyoe lôn tuka jam na rantang lôn puang nyan lôn tang tibulan nyan si dua boh kemudian grek nyoe nyan lôn tukang puang. Inong tiji nyan lôn tukang peukaru nyan ni. Puasa peunoh mandum. Habéh tabaca. Ka habéh hamba lôn, kheun Allah Taala. Ka, ya Allah. Udkhuluha bisalamin aminin. Bergetar jiwa kita ketika itu. Udkhuluha bisalamin aminin, salamun qaulan mir rabbir rahim. Tamong ke dalam surga kesejahteraan dan keselamatan. Selamat engkau mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong lam syurga. Teutangah watée, watée geukheun lé Allah Taala tamong dalam syurga, malaikat protes watée nyan. Ya Allah, na cocok rasa lôn dalam syurga, ya Allah. Pakon na cocok? Di kuta saih nyang kulueng-lueng nyang keji. Usan tiang akai. Ata gok pantang meudiyeu. Inong gok pantang meudiyeu. Nyang keji. Oh, kheun Allah Taala. Malaikat, lôn peuampôn desya jih malaikat, karena sudah cukup kubakar tubuhnya dulu di dunia dengan panasnya Ramadan, yaitu dia mau berpuasa, panasnya kehausan dan kelaparan. Karena ék diteundeuk, dia menghargai Ramadan. Ureuëng laén di JPG diteun, lam keadaan keureuja watée nyan, dalam keadaan kerongkongannya kering, dia mampu menahan. Hari ini, kuharamkan neraka untuk menyentuh tubuhnya. Tamong meutuwah dalam syurga. Kheun lé malaikat, rayeuk that nikmat gata, ya Allah, kepada umat Muhammad. I gata hana teupeue, lôn nyang leubeh teupeue nang keuadaan hamba lôn. Masuk, wahai hambaku, masuk. Inan geutanyoe watée geuyue tamong, na tapeuduli gob laén? Ha? Nyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong watée nyan, na lakoe lé tanyoe? Ha? Ihôi tanyoe lé lakoe nyoe, geuhôi lé lakoe nyoe. Mai nyoe ho lôn. Nyoe lôn paki, paki-paki nyang gét ju inan. Hana soe, hana soe keu meutanggong nuraka ka. Oh, lakoe lôn sayang keu lôn teungku. Lakoe lôn seuhidup seumati ngon lôn, inong lôn sayang keu lôn teungku. Sayang di donya. Di akhirat hana lé sayang. Putôh gaséh sayang sidroe mak keu aneuk, sidroe aneuk keu mak. Putôh gaséh sayang sidroe lakoe keu peurumoh, sidroe peurumoh keu lakoe. Putôh nafsi-nafsi kita di sana nantinya. Maka karena demikian, puasa Ramadan ternyata mampu, ibu bapak dan bandum, menyelamatkan seorang hamba. Oh, berarti teungku mangat dah lagée nyan. Tapuasa-puasa nyoe, tagot tasampoe ju. Geunyoe deh, nyang geuhôi singoh kon hana mandum. Kadang lam kawan nyoe meusidroe hana. Aduh, nyoe hana mandum. Cuman keuneuk geupeudeuh lé Allah melalui Nabi kita bak watée nyan bak tanyoe umat. Keupeue? Bahwa Ramadan luar biasa fadilahnya. Puasa di Ramadan mampu menyelamatkan seseorang. Kemudian puasa lam bulan Ramadan nyoe kakak ibu dan tuan bandum, puasa nyang seb syarat ngon rukun. Hana bisa teundeuk ngon grah mantong. Tanyoe na ni. Hai kan? Pertama niat, menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Na peue ni? Na peue ni? Ni. Ya. Nawaitu sauma syahri Ramadan, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Kamoe na Ramadana bagi dulu. Ramadana, Ramadana ju. Ramadhani, Ramadhani ju. Ya kan? Nyang bèk tagabong dua-dua, Ramadhanani. Lagèe maulud ngon maulid. Tanyoe na nyang peugah khanuri maulud, na nyang peugah khanuri maulid. Na maulid, na nyang peugah maulud. Toh nyang beutôi, bandua beutôi. Nyang bèk tagabong, mauliud. Nyan nyang hanjeuet. Maulid, maulid, maulud. Kemudian, menjaga diri daripada membatalkan puasa. Nyang membatalkan puasa, ya, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, nyoe hidung, rongga terbukanya hidung, geulinyueng, babah, waboh tiyu, makanya meureundam lam buleuen puasa hanjeuet, bateue puasa. Beda keumarom, geulambak, na teubiet-teubiet. Leupie na teungku mangat teungku. Apa hak mangat i tamong ju. Na, ya kan? Memasukkan sesuatu inoe hana mesti makanan, tak mesti air. Peue mantong nyang tapeutamong nyang berbentuk benda, tetap batal puasa kita. Contoh. Hana, mari ku contoh. Bèk, bèk aku, ah. Rayeuk dah. Tacok purih sini. Purih. Turi purih. Puris. Purih. Cok purih. Tanyoe hana buet laén uroe-uroe. Cok uroe hana buet laén, takurek-kurek keu idong ngon purih, tajulok-julok. Takurek. Nyang kiban, bateue puasa. Batal puasa. Meuhana droe teungku, cit memang untuk kon untuk droe. Inan kon masalah droe, memasukkan batal. Oh, berarti hana takurek idong teungku. Hanjeuet. Berarti ai idong bak inan, bèk cit. Cit lagèe cit. Enteuk bèk enteuk kan pada deungoe surah gurèe hanjeuet kurek idong. Memasukkan sesuatu itu pada rongga terbuka itu membatalkan puasa. Nyoe ka ijo inoe. Jak bak keudè. Umbang nyang dua boh, kemudian beukamak siôn, macam pli lah leubeh. Keu lé umpah keudè ijo urat ka? Puasa, puasa. Ai, puasa. Di bubrang nyan. Iji kon lagèe nyan. Meunyoe na inoe ti, ci, nyang hanjeuet tapeutamong jaroe, tapeutamong sesuatu sampai ke batasan khaisyum. Nyoe pangkal hidung. Meunyoe inoe buet. Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya bersih. Bahkan dalam agama tanyoe, bang, nyoe mula-mula ulôn sampaikan. Kon na istilah tanyoe kan, disunatkan bagi kita bersiwak, sikat gigoe. Sebahagian daripada fadilah sikat gigoe nyoe memudahkan roh keluar daripada jasad. Ketika tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh, meunyoe watèe nyan geucabot nyawöng tanyoe lé Allah, adék abang dan ban bandum, mudah roh itu keluar daripada jasad. Lagi sekali go, wiyup peugleh. Tanyoe umat Islam hana geubi manoe lhèe uroe sigoe. Pakri cit dak jeuet kalau bisa manoe tanyoe nyan dak jeuet kalau bisa siuroe dua goe. Minimal sehari sekali. Beuna manoe. Kon timang dak bèe tanyoe. Lagèe nyan jih, bajèe gantoe-gantoe, nyan lagèe ibu-ibu. Daster dari bak dapu, seupôt ka jeuet gantoe. Bèk ngon nyan keu laju. Ureueng iték ngon nyan, ngon nyan bak dapu. Ateueh teumpat éh ngon nyan. Nyang peugah lé lakoe lé pakon lakoe lé telak dak iwoe. Ma peue han telak, bèe baneng. Nyan beugreh tanyoe. Alah ka tuha-tuha, peue beugreh dak dong ka tuha-tuha. Sabab ka tuha nyan keuh beugreh. Dang-dang ipeugreh lé awak jih. Iji beugreh tanyoe. Kon tu masalah peue laén supaya mudah roh keluar daripada, sabab nyawöng tanyoe bang han teuntèe pajan diteubiet kakak. Tak tahu kita kapan malaikat mencabut roh kita. Hana geupeugah lé malaikat, "Poh 12 ni, boh, kita siap kah poh 12?" Oh, hana. Pajan galak malaikat, pajan geupeurintahkan lé Allah, inan geucabut. Maka usahakan. mengharapkan posisi kita dalam keadaan bersih. Pakaian beugleh, teumpat ék beugleh. Kadang inan meulinggai tanyoe bantai nyang sigoe-goe adé. Bèk ka leupie geudaé nyan. Adé, ka malèe tadé teungku. Kon seribu pulo lé teungku. Cit bantai nyang ka jeuet keu pulo teungku kiban. Adé ju, peue malèe? Adé ju. Adé keu rumoh. Ikalon lé gob teungku, i gob lagèe nyan cit bantai beu ikalon. Nyang gurak ai kalon. Adé ju, péh-péh dong gob peunyampôh, péh-péh. Iji bersih nyoe bukan musti baru, tidak. Bersih itu bukan musti baru. Mangat taék. Nyoe malam ujeuen, uroe na uroe, péh-péh ju bantai na. Wan cu dak bantai lé, ikheun lé gob umpama jih. Laén dak beuntuk bantai kah? Bantai kah gèt dak? Mapeue peugah bak bantai nyoe? Tanyoe hana peue tapeutimang that gob kat lam donya nyoe. Nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum. Tanyoe sidroe peumimpin, hana peue tapeutimang that gob. Keubijakan nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe hana mandum ureueng teurimong. Asaikan keubijakan dan peue nyang tapeubuet nyoe real, halal dalam pandangan Allah, peujak aju. Lagèe nyan jih, meunyoe tapeutimang ureueng ramè beupaih mandum ngon tanyoe, sampai kiamat hana paih, sampai kiamat tak benar-benar. Kheun gob meucah hana tom pre tanyoe. Nyan musti digarisbawahi supaya kita nanti hana beungèh-beungèh watèe kheun lé gob. Ka tatem peugèt lagèe nyoe le tak peukheun ayah nyan. Hana peue itu biet nyoe haba nyang teuma-teuma. Gèt nyan jih. Kan kebanyakan, cuba kalon. Gèt ipeugèt, tanyoe hana jeuet gèt takalon. Nyoe umpama jidroe peuratur desa ipeugèt jalan keunoe bak kuburan supaya bèk meusireuk gob mè keu ronda, sabab na padit droe keu ronda rot. Nyan pih hana beureh keupeue kuburan nè, keu na jalan u blang keudeh mangat di mangat di. Cit hana beureh-beureh nyan. Kiban cit, meunyoe na nyan, boh-boh ju. Kajak han ka biôh. Anggap nyan. Asai nyan real, haleue, hana meusangkot tanyoe ngon huköm Allah nyang dinamakan nanti dengan haram. Ka jeuet na, peujak ju. Jokowi, cuba kalon. Lheuh peue-peue takheun keu Jokowi, ya kan? Ijo bibi-bibi dia kheun keu Jokowi. BLT sampôh ju. Nyan pat talakèe meu'ah Jokowi. Angai nyoe ingat, kalian yang ingin ngomong-ngomong untuk Jokowi, ka jeuet piôh. Oh, Teungku, Jokowi Teungku hana jih. Prabowo Teungku kon jih. Anies Teungku rab-rab oh. Bèk takheun. Adak dipo ibabah takheun bak gaki limong inoe keu Jokowi deh. Yang perubahan juga tidak ada. Hana, maka tanyoe kon, Bang, cuba perhati. Kita penonton lebih pandai daripada pemain. Rata-rata. Tanyoe penonton, Ronaldo dah peue? Ronaldo dah peue bodoh? Padahai jih bak ateueh teumpat éh main bola jih. Tanyoe nyang hantom tamat bola. Kopor, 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 sampôh. Kan? Tantang tanyoe. Lagèe nyan cit keu gob nyang di ateueh tanyoe. Taprotes macam tu kebijakan tak beres, macam tu gajah buta. Ingat, Bang. Kalaulah seandainya Allah geupeuduek tanyoe bak posisi presiden jinoe, Bang, yakin keu awak nyoe, hana trok 3 buleuen lé sana, dibungkôh ipatôla kota geureuloh gampông. Kamoe lolo kanji, ba peue lam? Hai tapike tanyoe. Maka karena demikian, peuteun bacut, peuteun. Dan hana peue tapeutimang takheun gob. Lanjut, gèt tapeubuet keunong kheun. Maka nyoe gurèe Teungku Imum, peraturan masjid, kemudian tanyoe teungku-teungku di gampông, gèt tapeubuet keunong kheun, hana gèt peue lom, itanyoe meunyoe ateueh nan gèt peubuet ju, ikheun-ikheun lé. Cit lagèe nyan jih. Itanyoe gèt tapeubuet keunong kheun, nyang hana gèt peue lom. Bèk keupeulaén tapeugah. Cuba peurati tanyoe. Nyang na aneuk keunong kheun, nyang hana aneuk pih labèk cit keunong kheun. 10 thôn tameukawen. Hana aneuk, nyang keunong kheun na. Lé sanggong tipi. Lôn rasa lôn laku ya napah. Kan tapeuubat. Igoh lé tuho-tuho ya peuubat. Nyan nyang hana aneuk keunong kheun, nyang ramè pih keunong kheun, ban lheueh kalon. Eh kan? Hana tatuho kese ya. Tanyoe nyang yakin takeureuja, bak kantô takeureuja, lam blang tatron jak u gunong peue meucampli pih, nyan pih keunong kheun, oi karat. Oi karat, uroe malam na itu meupiôh. Nyang tanyoe hana keureuja pih keunong. Beu-o sampo ka. Pakai tiot juga. Maka jih, untuk tapeutimang gob, tapeutimang. Lanjut ini. Akhirnya, Luqmanul Hakim pernah mengajarkan anak beliau, mé ngon buda. Watée nyan kheun lé Luqmanul Hakim takalon peukateun ureuëng nyoe, mangat ka teupeue kiban tapeutimang manusia. Mat guda beurangkat dua-dua. Guda jak keudroe-droe, kemudian aneuk blah jih, Luqmanul Hakim blah nyoe jak. Meurumpok kawan ramé, peue peugah lé awak nyan. Ijih meunyoe na kendaraan pakai, bék bodoh tanyoe. Pakai, mubazir na. Ma wajar, wajar. Ureuëng peugah lagée nyan wajar. Lagée contoh tanyoe kakak abang. Na ureuëng tulak Honda, itulak ju na dari simpang, itulak ju ateueh. Tatanyong, "Abéh minyeuk bang?" Hana. Bocok? Hana cit. Reuloh bang? Hana. Hana siapa mampu Honda? Cok. Apa kon cit bang tulak bang? Galak-galak lu. Nyan peue teubiet lam pikiran nyoe? Kok ak dah kena? Nyek-nyek dak yum. Nyang kena cit, guda na. Hana ék. Mangkon pandangan keu laén. Bodoh. Na kalon na, berarti hana taék, salah tanyoe. Jadi kiban cit ya, taék kah ilée? Ya tu kami. Meurumpok lam kawan ramé lom, peue kheun lé ureuëng ramé tadi. Oh, aneuk na akai ka. Ka peudiyeu ureuëng tuha tukang tarék guda. Padahai ka ureuëng tuha ka peue keunan ka muda dah. Keunan lagi, na ka deungoe aneuk. Na ya. Jadi ya, ka tron kah ya, iya. Ayah na. Mé lam kawan ramé lom. Trok na peue kheun, han keuweueh bak aneuk tanyoe tarék. Kon tanyoe keu ayah tukang tarék. Nyoe tanyoe mah nyang tuha tarék keunan, tanyoe tarék aneuk yue ék keunan, sayang tanyoe aneuk miet nyoe. Mana kena kalau mana? Nah, kah ék salah, yah ék salah. Hana taék pih hana beutôi. Kiban cit yah taék dua-dua man. Ék dua-dua. Lewat lah. Peue kheun lewat nyan? Hana peurasaan awak. Nyang macam ka balieng guda bak ijak dua awak nyoe peudiang nyan. Cok keusimpulan inoe peue, peue mantong nyang tapeubuet teutap tak beunar. Tanyoe nyoe bang kon, na lhée boh bang nyang han tapeureunah sunyi daripada keuhidupan tanyoe lam donya nyoe. Kheun gob nyang lagée bunoe. Nyang keudua, udeb maté. Meunyoe ka udeb maté, meunyoe ka maté udeb. Nyang antara dua hana pernah deungoe pada nyoe. Hana ureuëng antara udeb ngon maté hana. Hantom tadeungoe bak gob pih. Na ureuëng musibah di bunoe. Di kiban musibah, eh? Oh, hancu. Seulamat. Amphon, nyang sidroe wai mumet hana diseungab han. Meunyoe maté, iseungab. Meunyoe mumet udeb, nyoe iseungab han, imumet han. Peue teubayang lam udeb nyoe? Meunyoe maté iseungab, nyoe iseungab pih han. Ti udeb. Meunyoe udeb ti mumet, nyoe imumet pih hana cit. Hana, meunyoe kon udeb maté, meunyoe kon maté udeb, di antara dua nyan hana. Nyang keulhée, susah seunang. Susah seunang hana pajan lheueh daripada tanyoe bang, meunyoe kon susah seunang. Tapi keubanyakan susah daripada le péng susah cit. Hana péng leubeh susah, jok peurati. Nyang hana péng, susah bak mita péng. Nyang ka le that péng, susah malah kon nyoe cek gob. Meuka ék-ék moto ai teubiet woe teungoh malam, maka meupikiran cit nyoe HP ka mulai teugunci, maka bereh. WA bagah-bagah sampoe, ya ka pikiran cit nyoe. Dempeue. Nyoe makai dua ini, ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tak akan tiga ini tak akan pernah lepas daripada kita. Maka karena demikian, adé bantai nyoe adé ju, adé ju, pui keu gok keu nyoe. Tanyoe péh-péh ju buet nyoe, péh ju. Ijo dah macam ikah kena ijo ka eh nyoe. Kupéh ngon jumoh kah tu. Péh ju, bèk peduli. Nyang pokok mangat tai. Tilam sigoe-goe adé. Supaya glé. Nyoe hana damong lam kama awak nyoe kon buka-buka air ke. Nyang keulumbu kon, sigoe-goe rendang ngon su bèk seulama jeuet jih na tilam. Nyamok ka beuo idong nyan. Dan yub teumpat ih tanyoe peuglé. Ka tabiat tanyoe aneuk ureueng Aceh adék abang kakak. Dumpeue yub teumpat ih, beutôi kan? Guni leubeh yub teumpat ih. Beusoe tot leumang keunan taculok. Lam keunan tapasok. Ya Allah, cuan bui keunan, cuan kamaloyang keunan. Ti meulinggai tanyoe siteungoh maté mak bak ipeukeumah igoe teumpat ih nyan. Teungoh bèk dilagèe nyan. Pinah bak dapu, boh gudang aséng, pinah bah keu gleh. Keupeue gleh? Agar di ketika umpamanya bak watèe nyan teungeut tanyoe nyan, nyan yang terakhir kita di dunia, maka roh kita keluar dalam keadaan muda. Geuh nyan jih. Maka ibu bapak teman mandum yang dimuliakan oleh Allah, di dalam Islam lam berpuasa tanyoe geuyue beugleh. Kon makna jih kurek idong hanjeuet ék idong bah keuinan kon. Nyang ék idong ti, ék geulinyueng ti. Geuh nyan. Kemudian tu, Teungku, na peugah-peugah lé gob Teungku tacom-com aneuk miet bateue puasa Teungku. Oh Teungku. Hana. Jambek mai, hana. Aneuk ni bateue ma, sing dah. Hana bateue puasa tanyoe. Jadi Khalifah Saidina Umar pernah lewat, seorang sahabat bertanya kepada Khalifah, muda mantong, badan gak, ban meukawen. Ya Khalifah, lam buleuen Ramadhan, oh Khalifah, meunyoe lôn com inong lôn jeuet Khalifah, hanjeuet. Hanjeuet. Kon lôn tanyong gét-gét, bukan malah kenyang tu. Cit lagèe nyan, hanjeuet. Kon hanjeuet, ka hanjeuet, kon dua nyan. Lewat ureueng tuha sidroe, nyang umu 65 bateue. Ya Khalifah. Nyoe lôn com inong lam puasa jeuet Khalifah. Jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet, jangan salah. Meubeungèh aneuk muda meunan. Lôn bukan jeuet. Nek apa bukan jeuet? Kena Khalifah. Tateunga pilih. Nyan tateunga mau. Nyoe hana adé Islam raya. Ilôn ureueng nyan ureueng. Inong lôn ureueng, inong jih ureueng jih. Pakon nyan jeuet lôn jeuet. Aneuk muda, ikah mantong teuga. Ikah mantong kuat. Hana bisa. Dak jeuet kah beda toh rumoh. Nyoe lam puasa dak jeuet bèk kawoe rumoh woe. Tengok muka kawoe. Teuntèe di rumoh nyoe ka tuha. Dak toh na nama dali tak dah. Antara hari bukan tuha, apa dah. Muphom ha? Muphom Khalifah. Nyang keu? Oke nyan. Jadi makai tacom kuah. Kon na tatarik-tarik sigoe-goe, ya. Bagi orang tak berkepentingan makruh hukumnya. Kon na? Nah. Kan? Bagi ibu sigoe-goe jeuet, bagi kamoe agam hanjeuet. Makruh. Bèk tajak bak dapu tanyoe, "Yo, mak, ai, tarik." Hanjeuet tanyoe agam. Sama lagèe rasa kuah, rasa gulé. Tarasa kuah jeuet teungku, jeuet nyang bèk, nyang bèk jeuet kuah. Sebab nyoe, rasa kuah kan bak ujong lidah. Cut lam lidah. Habéh dah lidah. Inong boleh. Pakon? Karena berkepentingan pada bak watèe nyan dimasak beu teupeue rasa. Tanyoe lakoe tom bak dapu, tom lôn ujoe kuah. Jeuet? Bèk. Pakon? Makruh hukumnya. Hana berkepentingan tanyoe jak ujoe kuah keunan. Nah, geuh nyan. Maka inong, cuh dulu dah. Abéh merasa keueung. Keueung yang terasa bak rukung tak membuat puasa kita batal. Karena itu zuk rasa. Geuh nyan jih. Bèk enteuk keueung nyan pih bateue, ha. Kebanyakan ureueng inong ban rasa kuah nyan cuh ludah. Abéh ludah terasa, ai ka bateue. Aju ngon awak rasa kuah. Sira kuku. Lego ujoe tu. Jikungko panggang. Ka troe jih. Nesa. Tapakon? Rasa, zuk, rasa tak batal puasa. Han bateue puasa. Asap hana bateue jih. Ka asap hana bateue. Nyang meunyoe tajak nyoe bak rot, na moto mé anoe i likot nyan, kemudian iteugon gah, ipeuleueh klot, itubi asap itam, keunong bak muka nyoe kiban. Ah, meunyoe watèe lagèe nyan ibu bapak itamong, han bateue puasa tanyoe. Pakon cit asap rukok bateue teungku? Kon nyan mak nyoe preh? Asap rukok nyoe bateue bang karena tapik rukok nyan. Tapik rukok nyan. Karena rokok nyan. Kalau seandai jih ureueng laén pik rukok, ipo asap rukok, itamong lam idong tanyoe, na bateue puasa? Ha? Makajih meunyoe masam dak singoh, yue piep bak aneuk. Kadang meukarat biôk. Ka tarék bupah sigoe ka proh bak idong nyan. Pakon nyan masam dak nyan. Tahu keunoe lé bak meuteumé. Ya, ya. Bapak Ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, puasa kita itu terbagi kepada tiga. Ada puasa awam, ada puasa khawas, ada puasa khawasul khawas. Puasa awam ini yaitu menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Bu hana tapajoh, ie hana tajieb, kemudian nyang peue-peue mantong membatalkan puasa hana tapeubuet, tapi keu gob kheun laju. Nyan puasa awam. Keu gob takheun, kemudian nyang mupék-mupék laju, nyang sulet-sulet laju. Nyan, nyan saja. Nyoe, nyoe, Ibu Bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe puasa yang sering dilakukan oleh orang, kebanyakan orang. Namun ada puasa yang kedua. Walaupun kon tanyoe bak makam nyoe, Ibu Bapak, kita yang orang awam bisa berusaha dan berusaha mencoba menjadikan puasa kita lagée puasa khawas. Puasa khawas nyoe puasa yang dilakukan oleh orang-orang saleh. Puasa di mana mereka menjaga diri dan anggota tubuh mereka daripada bermaksiat kepada Allah. Akhirnya, kon cuman pajoh bu yang dijaga, kon cuman nyang jieb ie yang dijaga, tapi peue cit dia menjaga dirinya untuk tak bermaksiat kepada Allah yang membuat batal pahala puasanya. Khamsatun asya'a tuhbitus saum. Ada lima perkara yang dapat meruntuhkan puasa, maknanya dapat membatalkan pahala puasa. Pertama, al-kazibu, sulet. Sidroe inong sulet ngon lakoe, lakoe sulet ngon inong. Nyoe ka mulai sulet-sulet lagée nyoe ibu bapak lam buleuen puasa, nyan bateue pahala puasa tanyoe. Makanya nyoe kakak-kakak, ibu bandum, ibu babang, walaupun hal yang sepele dalam berkeluarga jangan kita berbohong. Bila lakoe ka mulai sulet ngon inong, inong ka mulai sulet ngon lakoe, secara tidak langsung ketika itu kita sedang mendidik anak-anak kita untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Bék sulet. Ha, kiban cit, jujur ju lagée na, jujur ju lagée na. Kheun lakoe tanyoe na péng 15 ribée bak hai na nyoe bukan teuk hana péng, hana rukok, masam dak rasa. Apa péng? Padahai péng kadang na. Sulet. Ji meunyoe hana jok, peugah hana jok. Péng na 15 ribée teuk, péng na kujok. 15 boh timang teungoh moh. Nyoe tanyoe cit teungoh moh, utang-utang ka tagoe. Sabab inong nyoe iteumé ilap, bang, karena hana péng. Nyoe ibu-ibu, lakoe tanyoe hana keureuja. Ha kan? Kemudian han tem keureuja lam puasa. Keu péng hana. Beungéh tanyoe mah? Ngéh. Tapi meunyoe lakoe tanyoe ijok péng keu tanyoe, ijih iteungeut lam puasa, péng na, beungéh awak nyoe pana? Ha, deungoe, deungoe kan, deungoe kan? Ramé tanyoe tadeungoe ureuëng bak gaki limong meukarat that puasa nyoe. Meukarat that puasa nyoe. Coba nyoe tu adik-adik lé nyang ubit-ubit. Tu adik-adik nyang ban-ban meukawen deh. Ada tips untuk kalian supaya aman di Ramadan nyang ukeue nyoe singoh. Kon Ramadan nyoe apa? Ramadan ukeue. Dan cara nyoe deh ka pernah lôn tuan peubuet beberapa tahun yang telah lewat. Nyoe cara mudah supaya peuseulamat dalam puasa. Contohnya, malam takbir singoh, malam uroe raya singoh, bloe céléng iték saboh. Céléng iték, ya. Tuléh ju inan, céléng Ramadan. Pasoe siuroe 10 ribée. 10 ribée dah. Nyoe nyang ka meukawen, nyang hana meukawen bék lé. Nyang ka meukawen, 10 ribée. Beuna kalender saboh, ji beuna kalender. Nyoe uroe nyoe na péng 30 ribée, culok ju 30 ribée, conteng kalender lhée uroe. Berarti céléng tutang pada nyoe. Muphom kan? Gohlom trok masa ka tapasoe, ji mutang pada nyoe. Ka lewat lhée uroe hana mupéng, ka dua uroe lewat, berarti tanyoe mutang bak céléng. Tigo-go céléng mutang, tigo-go tanyoe céléng mutang, céléng, céléng mutang, tanyoe mutang, céléng, céléng mutang, tanyoe céléng mutang, céléng. Keunan jih. Na péng tanyoe umpama jih gaji tanyoe biôh umpama jih 1 juta 500, pasoe ju keunan 500 ribée atau 300 ribée. Conteng ju sibuleuen. Jih nyan jih, bék mat-mat, bék mata siat keunan. Na gob koperasi jak lam tunggée utang pi keunan cit mata. Bék, peuteun, peugah bak inong tanyoe, nyoe walaupun maté lôn, péng nyoe bék kacok. Maté kah? Kukalon jih. Nyoe ka adak bawa ho saja. Dia nyanyi, peuteun. Ai kan? 360 uroe, na péng na leubeh kureueng 3.300.000. Potong Ramadan, 300 ribée. Ha, 330 ribée deh, 3 juta 300, malam mak meugang jih singoh, malam mak meugang keuneuk puasa, hôi ju inong tanyoe. Nyoe ka duek. Kah mat iku lôn mat ulèe. Potong bebek angsa tanyoe. Seunang ureueng. Lah, bileueng péng, jok bak inong tanyoe. Nyoe pat péng. Nyoe 3 juta 300 carông-carông kah lam puasa. Nyoe bèk ka peugah ulèe lôn. Lôn keuneuk ibadat, lôn teungeut-teungeut lam puasa. Keuneuk ibadat lôn. Nyoe bèk. 3 juta 300. Boh 100 siuroe, boh 50 siuroe ka peuhabéh. Ai nyoe keuluwarga ubit kon sép. Nyoe keuluwarga rayeuk pat sép lôn 100. Ilôn nyang lôn teupeue pokok jih seupôt uroe panamah di TV saboh. Seuleuh habéh nyoe na. Nyoe meunyoe lagèe nyoe bang keuadaan. Tataraweh mangat. Hana meupikiran. Tapi meunyoe teukeudi hana tapeusiap, memang nyoe susah, brat, tapi lapang di bulan Ramadan nantinya. Lapang bulan Ramadan. Cuba ujoe deh, hana berarti. Abang-abang, cuba ujoe, cuba ujoe sigoe. Cuba ujoe sigoe. Inan keu watèe taplang teubuka, alhamdulillah. Nyoe ka jok keu Samadiyah, nyoe, kemudian nyoe, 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 kemudian teuk nyoe ka mak ikan, teuk ka beulanja ju ikan. Dia deungoe-deungoe dah. Beungoh deungoe, leuhô budoe, sambông lom, asa budoe, sambông lom. Ka meubuka di apa gola aneuk yah, meubuka yah, budoe. Rukok cit ka na. Taraweh tanyoe mangat, hana meupikiran. Tapi meunyoe péng hana tanyoe lam buleuen puasa, tataraweh hana timang. Alhamdulillahirabbil alamin. Até cit ka mulai, ya, teungoh beungoh ho kadang. Qiyamiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas, julu-julu gula tutup lah. Nyan inan keuh meunyoe kamoe pikiran tanyoe lagèe nyoe bang, imum taraweh hana nyang paih bak tanyoe. Ibaca meulet Fatihah lamsam sampoh di imum. Ibaca kancang, kamoe baca kancang, bagah biôk seumayang nyang pih meupikiran lé peue karat. Nyoe, serba salah. Pakon? Meupikiran. Tapi coba kalau hana meupikiran. Na péng lam puasa. Geuh nyoe, uang itu Teungku bukan segala-galanya. Beutôi. Tapi ingat, segala-galanya yang kita lakukan di dunia itu butuh uang. Peue mantong nyang tapeubuet peureulèe péng. Memang péng bukan segala-gala jih, tapi mandum peureulèe péng. Jak seumayang bak meuseujid peureulèe péng. Bloe bajèe. Ngon tajak, ngon jakong. Meunyoe hana bajèe, hana jakong, jak seumayang, seulamat. Bulat keudadong nyan. Rukuk goe, rukuk nyan, sujud goe, sujud nyan. Kheun keudua pemuda ka pakat ngon ju meupeuet droe hana jalan nyoe. Teuka. Pakai péng. Maka bèk peugah enteuk kan? Buah itu, buah itu bukan segala-galanya. Itu benar. Tapi ingat, bang. Ingat adik tuan bandum. Tanyoe ka terperangkap di dalam media sipeng. Ka terperangkap tanyoe inoe. Peue mantong nyang tapeubuet beuna péng. Meunyoe hana, cayée tanyoe. Peureulèe péng wajar, nyang mabök péng nyang kurang ajar. Nandang jih. Makanya ibu bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Jadi, nyoe lam puasa singoh jaga lidah bèk sulet. Yang kedua, toh membatalkan pahala puasa Teungku, ghibah. Ghibah, al-ghibatu wal-ghibatu ghibah, mengupas. Kheun keu gob, makanya kakak nyoe bèk tajak bak keudè. Nyoe nyang meuupat jinoe kon inong tong kamoe agam pih ka mulai cit. Duek bak keudè. Dang-dang watèe meubuka puasa, dumpeue takheun. Keu caleg talu takheun. Keu caleg meunang pih takheun. Keu tim sukses nyang ka gèt deumam-deumam malang nyan pih takheun. Ya. Makanya nyoe ibu-ibu singoh jak bak keudè, peue nyang peureulèe dong nyan lôn. Jaga lidah tanyoe bèk, supaya bèk ghibah, bèk tabuka aib gob. Sebab meunyoe ka trép tadi ka ngon tanyoe. Ika apa ka teupeue? Peue po? Lakoe tijih ka peuuroe hana iwoe. Pakon hana iwoe? Pakon hana iwoe malam jih hana iwoe dihila di inong nyoe dua bak lagèe peue di mulo na. Entah beda mana kau kau. Ilôn meunyoe lôn keu lakoe ku tapi-tapi sipiek bak bitéh. Panyang syedara nyoe. Nyoe ujong wéh kon ék nyan dong. Cit ka keuturonan ni lagèe nyan, akah lagèe nyan cit. Panyang ni. Makai jak bloe ruboh bak keudè, jak bloe campi bak keudè, jak mita eungkôt bak keudè siat ndrok. Padum teupeu tumpôk bang? Wa limong. 20 jeuet. 20 hanjeuet tajok, hanjeuet tajok ka keu bèk li. Padum teupeu tumpôk? Dua limong. 15 jeuet. Idéh na 20, bukan 15 lagèe. Nyoe miet, jadi biu. Sebab nyang carông beulanja inong, inong oh carông beulanja. Makanya meunyoe na péng tapeuleueh bak inong seulamat beulanja. Boh tomat na ék ipiléh ha. Cayée boh tomat kok ipijét. Nyang brok biôk kuneng bak ujong tomat hana jok. Meunyoe na moto-moto tamong mé boh tomat ngon moto keunoe keu yo keu wala. 5.000, 5.000 sekilo, 5.000 sekilo, 15.000 sekilo, keu ni ka na meugunong meupeuet droe na kalon keu. Awak po boh tomat ikalon, cayée, cayée. Bèk tak-tak ka ramah, ka cayée boh tomat, bèk cayée, ka cayée, yo, kan. Itu orang. Campli rayeuk ipiléh. Ék dipiléh. Nyang keu nyan ureueng inong nyoe ingat, ingat. Meunyoe kuneng brok ujong teuk bagah dak brok, rot lam kulkas. Tanyoe agam kalau ya ada belanja, nyan culok laju lam plastik apa. Oh, dia na. Na nyang meusaho campli embon ngon campli na. Makai, meunyoe untuk belanja, oh, peuleueh bak inong. Dan meunyoe aneuk miet jajan, meunyoe teukeudi keuneuk seulamat awak nyoe, oh, bak mak ayah. Mak ayah le peue ikheun. Meunyoe tanyoe ayah, apa bagah ada peuleueh? Ya, es krim ya, es krim ya, es krim ya. Apa ngajak you? Mak ayah kalau ya. Mak es krim, mak es krim, geupeugah ék idong Cina. Yang pokoknya bèk tu. Awak peugét es krim teumanung, keusiat ka lhèe blaih thon kumeukat es krim nyoe, keu nyoe baru kuteupeue ék idong Cina, kata aku. Itu hai. Maka nyoe ibu-ibu nyoe. Nyoe bak beulanja, ya ibu-ibu. Ha, hai lam puasa beulanja ibu. Maka beulanja bèk trép-trép kakak, sebab pakon untuk ribah jadinya. Ribah untuk. Kemudian yang seterusnya toh namimah. Namimah nyoe mengadu domba. Nyoe lagèe geupeugah lé Pak Keuchik bunoe. Nyoe jinoe kon pesta demokrasi telah selesai, Pak Camat juga na geupeugah. Nyoe bèk adu-adu lé. Nyoe nyang santiang-santiang that jinoe caleg talu meuntri sukses nyoe. Wala. Nyang jeuet keu batin jinoe, nyang jeuet keu peunyakét batin jinoe kon tim sukses. Ijok péng 30 juta untuk timong-timong suara, padit, 100 droe. Dibom 100 sidroe. Uroe pemilihan dietong suara 11 neuk meutimong. Tim sukses teulheueh keu bak sagoe bintéh nyan. Meupikiran ni, hei bak caleg. Jok péng padit 30, teumeu 11 neuk. Ho suara. Caleg enteuk peugah tim sukses hana bagi péng. Tim sukses kadang gawai bagi péng. Nyoe kon peukara hareuem haleue lé jinoe, tapeugah nyan ju ilèe. Meunyoe keu hareuem, jeuet keu hareuem. Nyan, nyoe bèk tapeupaké-paké lé, mengadu domba. Bèk tapeugah-peugah lé bak caleg-caleg tanyoe nyang ka talu-talu. Bang, abang-abang lôn nyang ka tak, engkau tak terpilih sebagai anggota dewan, Bang. Tanda Allah teungoh sayang keu awak nyoe. Allah sayang keu awak nyoe. Allah tak ingin kalian berlarut-larut dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geupeuteun thon nyoe, geupeuteun 5 thon nyoe ilèe. Cara jih kiban teungku, 5 thon ukeue singoh ék lom. Meunyoe hana cit meunang, 5 thon ukeue ék lom. Hana cit meunang, ék lom. Sampai pajan, sampai jak bak tanoh, piôh sigoe. Jih sebab lagèe nyoe jih. Masyarakat jinoe kon ka carông droe. Kon ramé kok peugah-peugah bak tanyoe, tanyoe masyarakat nyoe ka, masyarakat cit. Masyarakat nyoe na peupeungeut-peungeut kamoe ka abéh carông, jok péng sampôh ju, kon carông. Banyak sekarang rakyat dan masyarakat menjadi pengkhianat. Khianat tanyoe. Yang mengkhianati saudara kita itu bukan orang lain, adalah kita sendiri. Péng tacok, ijih hana tatôb. Nyoe paki untông. Nyoe awak nyoe peutanggong desya teungoh di akhirat. Mantong. Nyoe kadang jilbab nyoe na jilbab caleg. Kadang. Aduh, nyoe. Makanya nyoe péng-péng caleg nyang ka awak nyoe jok pulang. Awak ngon garak nyoe. Pulang ah. Ka abéh teungku kiban teungku lakèe bak lakoe nyoe. Ayah hai, lôn 300 kujok, jok péng ah. Wak pulang péng keu hai nyoe. Kah 300, lôn 3,5 juta, seuleu dong lôn. Sebab nyang ramé jujur inong, inong oh. Nyoe kali icok péng ah, hana icok lé pat laén doh. Nyang jujur. Makcik hana bisa lé, dah ka lôn macok péng, cit macok péng idéh, laju bak laén teuma. Nyang gura buet, nyang burék kamoe agam, oh. Nyoe tarék jih mat nyoe. Habéh. Nyang péh-péh meja keu bak keudè kupi, teupak, pijih hana kuteumé sidroe teuk, kuteumé habéh mandum mata lôn. Peutanggong jaweueb singoh bang di akhirat. Tanggong jaweueb, bang. Han glah tanyoe, bang. Han glah. Hanya ya, mengadu domba. Kemudian peue lom? Wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Sumpah palsu, sumpah palsu itu dapat membatalkan puasa, pahala puasa seseorang. Tapi sumpah nyoe teuh nan Allah. Wallahi, billahi, demi Allah kon lôn. Tapi oh tanyoe, bak watèe nyan bateue pahala puasa tanyoe. Kalau seandai bak sumpah lôn kon lôn, itanyoe peue bak budok lôn kon lôn, bak hareuem lôn kon lôn. Nyan hana kira sumpah, tapi sulet. Bateue cit puasa tanyoe. Bateue cit pahala puasa, kon puasa tanyoe nyang bateue. Maka jaga lidah kita, ibu bapak. Wan nadhru bisyahwah yang kelima, dan jagalah, dan yang dapat membatalkan pahala puasa itu memandang dengan syahwat. Nyoe adik-adik nyang muda-muda adik. Hana peue lé awak nyoe duek binéh-binéh jalan pada lé puasa. Ban lé awak aneuk gadih gob keunan keu mata tanyoe hana piôh-piôh. Ka jeuet piôh. Sabab pakon? Sama tajak intat pahala puasa keu gob. Hana peue tapeumeu'en puasa. Na istilah tanyoe jak peulalée puasa. Hana peue tapeulalée puasa sabab puasa kon aneuk miet. Nyang aneuk miet tapeulalée puasa, keupeue tapeulalée? Dang-dang meubuka teungku, barô jeuet tateubiet ibu bapak abang lôn ban bandum nyoe, apabila sanggup kita nantinya menahan batin kita untuk tak mengatakan untuk orang lain. Meuteun lidah bèk kheun keu gob. Bak pakon? Eunteuk tameurumpok bak rot na macam-macam ureueng. Na nyang meudeh uk keuribu gohlom ikoh lom. Nyang, ai pakon hana ikoh laju woe raya ka trok. Nyan pahala puasa bak uk keuribuan teungku. Wah, hana meupeue-peue tanyoe. Na gob jak ngon inong jih, keubeutulan ma gak iju inong jih lagak lakoe. Mubalek mata abang. Hana deuh laén. Na nyang modern kadang eunteuk inong jih lagak lakoe nyang gak anco biu. Teuga doa peugaséh bang. Duek nan muka nyoe teumui inong. Tanyoe sabab keumauan tanyoe cit keu gob dong. Maka meunyoe hak ék tateun lagèe nyan bang, leubeh gèt teungeut-teungeut di rumoh. Gulé-gulé na di rumoh. Meunyoe na jambo tanyoe lam blang, ék-ék na inan. Kalon, dah mirek-mirek apa, kalon, kapun, kapun, kapun. Duek gulé, gulé, duek, duek gulé. Nyan, nyan dong buet tanyoe. Hana beulanja teungku, nyang keu lagèe cerita bunoe kalau mau aman. Malam uroe raya nyoe singoh, mulai, mulai. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah hadiah Ramadan yang pertama itu menjadi cahaya bagi kita ketika sampai di alam barzakh. Yang kedua, Al-Quran. Al-Quran nyoe ibu bapak dan bandum geupeutron lé Allah Taala juga di bulan Ramadan, tepatnya di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Sigoe taberamal bak malam nyan, pas malam Lailatul Qadar, sama lagèe taberamal 1000 bulan. 1000 bulan nyan padum teungku? 84 thon 3 buleuen. Aléh 83 thon 4 buleuen. Eunteuk ujoe keuetong rumoh pejabat nyang kuetong mai lôn nyan. Pokok 1000 buleuen. Ya kan? 80 thon. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pas malam Lailatul Qadar, tameuseulaweuet sigoe bang, pahala sama lagèe tameuseulaweuet sabe-sabe seulama 83 tahun 4 bulan. Sama dubnan pahala. Jadi Lailatul Qadar nyoe hana peue tapreh jih. Kon deungoe-deungoe kon Lailatul Qadar teungku kon bak kayèe sujud. I kreueh teungku, beutôi. Tapi ingat, nyang sujud nyan roh daripada an-nabas, roh pepohonan itu sendiri. Segelintir manusia yang Allah nampakkan pepohonan itu sujud di hadapan mereka. Biôh. Maka bak mangga nyang na keu rumoh tanyoe, bak rambot nyang na cabeueng di ateueh bubông tanyoe, pakon hana musu-musu lam puasa dari sujud. Berarti hana sujud? Sujud. Sebab kon bak rambut nyang sujud, roh daripada pepohonan itu yang sujud. Sebahagian daripada mereka, bak watée nyan ibu bapak yang mulia-mulia, geupeudeuh lé Allah, langsung bak kayée nyan sujud, langsung bak u nyan sujud, langsung bak pisang nyan sujud. Maka jih Abdul Qadar nyoe hana peue tapreh. Nyoe malam 21. Malam 21. Takumiet teungoh ikoh rumoh kah dok. Takon bangon. Ayu boh kupi bak inong kah. Kon peulaén dok bak mangga ikoh rumoh kah ubit dong dak sujud-sujud di tanyoe tu kon. Hana maté tanyoe. Bak mangga ikoh rumoh bang cabeueng dong bibi tanyoe di sujud nyan teuk maté ma tanyoe keu peuradok sujud meuka saya meuka maté. Dak tapreh dari beungoh trok seupôt, dari seupôt trok malam trok beungoh, meunyoe kon jatah tanyoe Lailatul Qadar nyoe bang, tak akan pernah nampak. Kita diperintahkan untuk beramal malamnya. Ya, walaupun hana deuh takalon Lailatul Qadar, tapi malam Lailatul Qadar, kemudian tanyoe na beramal, amal kita dihitung sama dengan amalan 1000 bulan. Sama ngon 1000 bulan. Tarawih sama dengan 1000 bulan kita lakukan tarawih. Nyan ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Teungku meunyoe teukeudi singoh meurumpok Lailatul Qadar, peue nyang lôn baca Teungku? Peue nyang musti lôn baca? Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nyan baca mantong. Hana carông bahasa Arab Teungku, bahasa Aceh mantong. Lakée-lakée amphon mantong. Soe teupeue kadang ibu-ibu nyoe meutuwah tuboh bapak. Ban tajak pajoh sawo, tabuka tingkap takalon bak pisang ilikot sujud mandum. Nyang kiban Teungku, doa ju, "Ya Allah Tuhanku, peuamphon desya lôn, peuamphon desya aneuëk-aneuëk lôn, peuamphon desya lakoe lôn, peuamphon desya meuleuntée lôn." Geuhnyan. Takalon mantong cit sujud. Phon desya tuan inong ngon tuan agam lôn, peuamphon desya cok lôn, cék lôn, bang lôn, peuamphon desya syedara-syedara lôn. Mantong cit, amphon desya mandum umat Nabi Muhammad. Mantong cit, peuriksa lé. Kadang cit keubeue beurubah. Dia kamoe kuboh ibabah dan meudoa na keurai keubeue na. Tanyoe udeb beucarông cit. Bék enteuk ban takalon bak pisang ka rubah tanyoe tameudoa ka hék tameudoa hana budoh-budoh bak pisang dak peugoh malako tanyoe mangat mujarab. Hai, hai, budoh. Ka trok aku meudoa ka ni budoh-budoh apakah biuk teungoh teuqadar malam nyoe. Budoh lakoe nyoe ilôn meuteuntée keubeue teungoh huköm ka nyan. Meunyoe lagée nyoe keujadian, trok maté tanyoe lakoe nyoe teuingat lé geutanyoe. Nyoe trok bak tingkap aja ka teukem. Kheun bak aneuk, nyang keu inoe mak kah meukuboh ibabah. Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ya, Lailatul Qadar ya, ibu bapak ya. Pepohonan itu yang sujud. Maka oleh karena demikian diturunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar itu, ibu bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah, dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia. Nah, di langit dunia itu, langit dunia itu langit pertama. Inan na saboh pintoe disebut dengan Babul, pintoe nyan dijaga oleh seorang malaikat bernama Ismail. Ha, geuh nyan. Nyan pintoe nyan dijaga lé sidroe malaikat nan Ismail. Inan na masjid Baitul Izzah nan. Ha, ya? Baitul Izzah, inan keu geupeutrôn Quran, kemudian lé nyan baru secara berangsur-angsur. Nyan malaikat Ismail nyan mempunyai pasukan 70.000 orang malaikat. Setiap daripada 70.000 nyan na pasukan 70.000 droe sapo teuma. Nyan keupeue malaikat nyan? Untuk jaga langét pertama nyan. Sebab syaitan jiék u langét jih. Syaitan tahu betul kapan pintu langit itu dibuka. Watée teungoh ujeuen, nyang lagée ujeuen bunoe pintu langét teuhah, maka teungoh ujeuen na geulanteue deh. Keupeue geulanteue? Untuk dak syaitan deungon ék u langét. Nyan jih. Syaitan nyan ék u langét bang kon lagée tanyoe ék bak u. Iji meusambong-sambong iji keu nyoe. Sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, meusambong-sambong lagée ureuëng ék bak pineung 17 Agustus nah. Nyang keu lagée nyan syaitan ék u langét. Tapi nyang ék bak pineung kon syaitan, nyan ureuëng. Untuk bék tapiké mai likot nyang keu lagée nyan syaitan ék u langét, syaitan ék u langét nyang keu lagée nyan. Kon. Lagée nyan bang ayah ék keunoe, ék keunoe. Ilôh lé kilat, keusupuk ilôh lé kilat. Bing ilôh lé kilat, gulubu mitak lé geulanteue, meutabu syaitan watée nyan lam donya. Kuta Saih rot meulimong ploh boh. Lam Bu Haji eunteuk 15 boh. Pakon miet dah ideh Teungku? Jeuet cit, inoe 15, ideh 20. Na masalah ke? Nyan nyang putôh takue, nyang teusuet jaroe. Syaitan hana maté jih walaupun teusuet jaroe. Geuh nyan, teusuet ulée. Hana maté, keunong geulanteue. Yue raba ulée teupot. Mita ulée nyan salah cok kon ulée jih. Ulée gob. Ui ko ka. Nyan dipuwoe rumoh syaitan. Soe nyang tukang peuubat syaitan? Soe nyang peuubat syaitan? Teunyata nyang peuubat syaitan nyan tanyoe deh. Tanyoe nyang ureuëng toik-toik sarang dong. Nyan keuh nyan dokto syaitan. Minta maaf ibu, minta maaf agak kuto bi ulôn peugah haba untuk kabite dong. Jadi, kamoe nyoe teukeudi na sidroe ureuëng toik sarang dong. Aneuëk-aneuëk syaitan nyang ubit-ubit na dimita pluek aqua jak teun ié. Pluek aqua syaitan kon pluek aqua tanyoe. Nyan keuh ié ureuëng toik sarang dong aku ubat. Puwoe rumoh. Eunteuk na bang, kadang eunteuk sakét idong, ya, keunong geulanteue siliek keunan. Indak bée bak kacok. Tasaih bang. Indak. Beli baju jengkol. Puléh idong syaitan. Makai meunyoe na ngon-ngon tanyoe nyang toik sarang dong jeuet taeu jeuet laju. Ah, tengok kamoe lah hana-hana. Betul. Tapi tanyoe na rukhsah dalam agama. Na masa-masa tanyoe kadang nyoe payah toik sarang dong di. Payah jak bakong cok sarang dong. Pakon? Pakai siling beli. Hana mungkin tatinggong. Makai le masjid-masjid pakai sarang dong. Kon salah cit ureuëng masjid. Sabab kon peulaén, na nyang pakai jeans, na nyang pakai liwuli, na nyang pakai liwija. Jadi kiban, ka sarang dong ju. Geuh nyan, nyang peuubat syaitan tu, Bu, makiban dah peugét, nyang peuubat ka peuubat. Jadi, na rukhsah lam agama jih kon, jeuet toik sarang dong nyan apabila kita mudarat. Contoh laén, tanyoe woe lampôh, idileb lé bui, sakét ié, nyan hana peudu. Nyan hana peudu. Sarang plueng laju. Jih keu nyan jih. Bentuk bui dok, ié sakét. Allah Tuhanku, ipeugah Teungku malam nyan, oh, nyan dah, ni sarang dong, ya Allah, Tuhanku, ubat syaitan nyoe kudu. Du, ilmu kubang bui dia nyoe. Kaki cit, bumoe kujoh-kujoh di mata halam. Hana masalah. Ubat syaitan, aku ubat syaitan. Kiban dah peugét maka bagi dia nyoe. Kira keu nyan jih. Iji kan, makna jih fanatik nyoe, fanatik keu agama nyoe ibu bapak dan menuruti perintah agama nyoe, iji nyoe na rukhsah jih. Na rukhsah. Ha, lagée contoh laén tu, tanyoe pajoh bu pakai jaroe. Ha, kan? Na nyang pakai sendok. Kalau taseutôt Nabi tanyoe, Nabi semua makan makanan tu pakai tangan, pakai jari. Dan jaroe Nabi nyang mulia nyoe watée geupajoh makanan, dua jari manis dan jari kelingking. Jari kelingking dan jari manis ini, kelingking dan manis, hana keunong makanan. Itanyoe tapak-tapak jaroe, muat teuh hubung jaroe. Untuk seutôt Nabi bisa? Hana bisa, Pak. Na saboh-saboh masa bisa taseutôt lagée Nabi pajoh, na nyang saboh masa hana bisa taseutôt. Jadi hana bisa jih tapeusulo mandum. Hana bisa jih. Lagée contoh tu, Nabi makan pakai tangan, hana pakai sendok. Apakah Nabi, jameun Nabi hana sendok? Peue sendok? Sudok na padahai. Pakon cit geupakai jaroe Nabi tanyoe? Geupakai tangan Nabi kita ternyata baru-baru ini baru terbukti di ujung jari kita ini, ibu bapak, Allah letakkan bakteri yang baik yang dapat menghancurkan makanan itu dengan cepat. Meunyoe teukeunong jaroe, bagah brok makanan. Makai gulée lam basi, gulée lam cawan, meunyoe keunong jaroe bagah basi. Bu lam kosmos, meunyoe keunong jaroe bagah basi. Ada bakteri geupeuduek lé Allah, bakteri yang baik di sinoe yang dapat menghancurkan makanan itu dengan mudah. Maka meunyoe tapajoh ngon jaroe, usus hana meukarat that. Lagée nyan. Oh, lôn Teungku musti lôn seutôt Nabi, musti pakai jaroe mandum, lôn han pakai sendok. Bék lagée nyan cit. Na jih masa-masa nyoe musti pakai sendok. Contoh, pajoh mi kuah. Ngon jaroe. Duek bak warong, "Bang, mi kuah satu, pakai telur." Coplok, Bang. Peuduek sendok dua ni. "Saya nggak pakai sendok, Bang." "Pakon hana pakai sendok, Bang?" "Seutôt Nabi." Model lagèe nyoe keuluwa. Meurujoh-rujoh mantap buah tu. Hana bisa. Ijih na nyang pakai sendok, musti pakai sendok. Na nyang pakai tangan. Nabi tanyoe makan tiga jari. Betul. Peue nyang geupajoh lé Nabi? Kurma, roti. Tanyoe gulai meusantan hana bisa lé neuh. Pajan lheueh. Tanyoe meubuka keunoe gulai meusantan lé neuh jaroe, bak taraweh kali nyoe mantong pingan bu. Paki cit teungku, geutanyoe ju. Kuat ju ji. Ada kan lagèe nyan ji. Peusiblah ju, turik tu, untung aja. Ya. Bèk rayeuk-rayeuk that cit. Jrai dalam. Ya, ya, jrai dalam. Sebab na seubahagian tanyoe manusia nyoe bang kan, sueb tanyoe oh rayeuk meunurot babah. Puh, puh, puh. Sipak keudeh, sipak keunoe uet, sipak keudeh, sipak keunoe uet. Bèk lagèe nyan, beuseulôh baju. Nah, betul. Geuh nyan. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang dapat membatalkan pahala puasa nyoe dalam, yaitu memenuhi perut ketika berbuka dengan makanan yang haram atau yang syubhat. Padit rugoe tanyoe kakak tateun deuk bang dari beungoh trok seupôt, sementara ketika kita berbuka dengan barang yang haram atau yang syubhat. Nyan saban lagèe tapeugèt saboh rumoh bak teungoh kota, gedung selesai kita bangun, kotanya kita gusur. Hana manfaat. Kemudian yang seterusnya toh lom, yang dapat membatalkan pahala puasa, yaitu ketika berbuka terlalu kenyang. Trok. Sebab syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe lam bulan Ramadhan dua boh watèe. Dua boh watèe. Cot uroe, rab-rab meubuka. Meunyoe cot uroe tanyoe mantong iblang, iblang jeureunéh juga. Ilueng jeureunéh. Meunyoe jeuet keu lôn jieb, meunyoe jeuet keu tajieb, mangat makai tajieb. Makai nyoe abang-abang dan bandum, meunyoe keureuja lam puasa diblang bang, poh 7 tajak, poh 11 beukatawoe. Poh 3 tabeurangkat, poh 4 tawoe, atau poh 2, poh 4 tawoe. Lagèe nyan jih. Batasi bi keureuja tanyoe lam buleuen puasa. Sabab pakon? Bak keureuja lam puasa nyoe keuh syaitan teuk dibisik dalam hati tanyoe jeuet meubuka. Nyoe pulang ka 16 watèe, 15 watèe. Buka aju, kang buka aju, kang buka aju, kang peulaén do. Nyoe bajèe uroe raya neuk gohlom na, péng ka hana. Nyoe beulanja di rumoh ka hana, meunyoe ka puasa hana ka keureuja, meunyoe ka keureuja hana, hana ka keureuja hana beulanja, jih keuwajéban ka. Ka meubuka aju. Na pokon do Tuhan maklumi keuadaan ka. Dak ka meubuka dak hana beungèh Tuhan. Ka ureueng keureuja, ka ureueng hana, ka meubuka aju. Inoe keuh syaitan. Watèe nyan tapeusalah Tuhan watèe nyan. Hana peue-peue, hana Tuhan, hana beungèh Tuhan. Karena keuadaan ka lagèe nyoe Tuhan jih nyang tukang peugèt. Meukarat ka lagèe nyoe Tuhan nyang tukang boh. Tuhan maklum keuadaan ka, ka meubuka laju. Buka laju. Inan geutanyoe wie uneun hana ureueng taseunom ju lalung tigo. Ka toe tateungoh. Menyesal kita setelah itu nantinya. Ha, nyoe beuingat. Kemudian yang kedua, pajan lom toe syaitan ngon tanyoe, watèe keuneuk-keuneuk meubuka. Jaga lom. Siat-at mata tanyoe bak jeuet. Kalau lewat jeuet. Padahai deuk tanyoe hana lé watèe nyan. Haus tidak kita ketika itu. Tapi mata siat-at bak jeuet. Pakon? Dipeubeudôh selera makan tanyoe lé syaitan. Beudôh selera makan. Maka tanyoe nyang agam dak jeuet lam puasa nyoe bèk seuring tajak bak dapu. Kalon gata meja na. Nyoe ilèe enteuk, kemudian kutambong ngon nyoe, kemudian kutulak ngon rujak biuk, kemudian baru ngon iboh timon, kemudian baru tarék ukoe. Nyoe bèk, paki cit. Peuteun. Peuteun. Cok ie. Nyoe teuh meubuka. Ilôn kalau lôn di rumoh meubuka, bang, langsung lôn pubu ju. Hana pajoh-pajoh kueh lé. Tông pubu ju. Cok ie, jép. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya. Kemudian jieb ie biôh, kemudian jieb iboh timon, cok timon bu, boh bu ju. Pajoh ju bu. Lheueh pajoh bu, seumayang. Seumayang. Nyan lheueh nyan bang ya. Tapi bèk bu tamah ji. Ilôn ojek lagèe nyan ji bu tamah hana pat iduek lé teumpat timon bu. Model reuloh-reuloh siblah-blah hai. Bèk jeuet lagèe nyan, bu biôh doh. Keuseulamat nyawöng doh. Atau tameubuka, Ya kan? Pajoh kueh sikrek, tulak ngon ie, piep rukok sibak, kalau mil peuhabéh sibak, kalau samsu bèk. Mil peuhabéh sibak, kecuali samsu boleh teugiléng. Dikon na giléng, ha. Peuteubiet bakong di luwa. Jadi teutarek lagèe asap kereta apui. Nah. Ya. Nyang peuhabéh sibak, lheueh nyan paksa droe seumayang, lheueh seumayang ujoe peurasa teuk, insya Allah hana teurasa lé deuk tanyoe. Ujoe ka. Ha, tapi meunyoe tapeudiyeu inan ikeue makanan. Nyoe glah bak timon. Nyoe payah lheueh dari babah tanyoe nyang ka pupuk nyoe. Abu mak bunga, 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 bunga. Cit han lheueh hi. Peulheueh siat muh, muh, muh lom. Nyang meubuka 12 jaroe kon tanyoe agam biasa. Tanyoe agam bah. Ie siblah kueh, siblah rukok, siblah. Gitu. Gitu. Rasa hana teumé piep lé rukok, ha. Sak laju ilèe, sak laju ilèe. Igob meugeureuek angén iteubiet tanyoe, baroe rhom ka iteubiet lom. Nyan duek peunoh. Nyoe bateue pahala puasa nyoe. Ilôn Teungku lôn meumita cara haleue Teungku. Ngon nyang haleue kumeumita Teungku. Beutôi. Lôn pajoh pih barang haleue, dak troe pih barang haleue Teungku. Beutôi. Allah sangat benci kepada perut orang yang dipenuhi dengan makanan yang halal. Peulom nyang hareuem. Engka cateueng, meunyoe itu, kalaulah seandai jih glang tanyoe bisa dimusu itu meunak i dalam. Ih, muat peue-peue nyang na geulanteue. Padahai hana bisa musu. Maka peuteun bang biôh-biôh, peuteun, peuteun. Iji kan? Perkara yang dibenci oleh Allah, mengisi perut dengan makanan yang halal terlalu penuh. Beungèh Tuhan geutanyoe, banci Allah geutanyoe. Perkara yang makruh, walaupun tapeubuet nyan makruh hana meudesya, Tuhan banci geutanyoe. Kan? Maka buet-buet taleuek nyan walaupun jeuet buet taleuek, meuguncang aras. Allah benci kepada orang yang suka mentalak. Beutôi teumaleuek. Makanya meunyoe teukeudi na beungèh ngon inong, sundek ngon inong, bèk peuteubiet-teubiet kata-kata taleuek. Kiban cit, peuteun-peuteun até ilèe. Ingat keu aneuk, ingat keu keuluwarga, ingat keu ureueng chik tanyoe. Hék that ureueng chik tanyoe bak dimeuuseuha untuk dipeukawen tanyoe dilèe. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Al-Quran yang akan menjadi lampu bagi kita ketika sampai di dua alam nantinya, alam barzakh dan alam akhirat. Al-Quran nyang toh, nyang keu bacaan Al-Quran nyang tatem baca. Makanya nyoe ibu-ibu, 16 uroe teuk, 14 uroe teuk tapuasa nyoe. Bèk panyang, biôk jeuet. Bèk saboh surat, saboh ayat jeuet. Woe taraweh buka siat. Atau lheueh seumayang maghrib buka siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Sadaqallahul azim. Kadang ôm karat dak kalau habéh jih. Malam teungoh, Allamal Quran. Sadaqallahul azim. Ya. 30 uroe, 30 boh ayat meudeungoe. Lanjut. Daripada hana. Padit ramé tanyoe kakak nyang mengakui Al-Quran kitab suci, na nyang 5 thon, 6 thon, bahkan na nyang trok 10 thon belum pernah, tak pernah kita menengok Al-Quran. Nah, ya. Nyoe adik-adik yang muda-muda deh. Betapa banyak daripada kalian yang tak pandai membaca Al-Quran itu kitab suci kalian. Hana carong tabaca Quran. Makanya bukan lepas kecil bunoe. Untuk pemaju agama, pemaju gampông diserahkan kepada pemuda-pemudi, setidaknya kalian bisa Al-Quran. Beutatu'oh cara seumayang. Bukan cuma administrasi gampông atau nyang muphom tanyoe, tapi keagamaan kita juga mengerti. Meurunoe baca Quran. Kalau kamoe di Labuhan Haji deh, Bapak, lam buleuen Ramadhan lagèe nyoe na beuet inoe bak meuseujid inoe. Inoe na? Hana lé? Na. Sama. Ha. Na deh. Nyoe adik-adik lôn. Tanyoe nyang hana carong beuet. Tameurunoe bak teungku kadang tanyoe ka rayeuk malèe. Duek inan. Ka lam Quran. Eunteuk lé nyan main HP lom. Piôh siat main HP ya. Kon teupiôh sabe dah siat. Lheueh beuet eunteuk tutoh beutroe sigoe beungoh. Kalau inan, sekarang tameurunoe. Kapan lagi kalian bisa belajar, mau belajar tentang Al-Quran? Beuet. Nyoe adik-adik lôn nyang beuet. Kalau kamoe idéh ibu kon na diintat kui. Dari ureueng gampông kon na keunoe jatah kui, intat kon ureueng beuet. Inoe na? Alhamdulillah, tamah beutôi. Alhamdulillah. Nanti bèk salah kheun. Teu'uh até awak nyoe. Sabab ureuëng nyang beuet bak masjid nyoe, ibu bapak, sibuleuen peunoh nyan dipeukhatam Al-Quran untuk peuglah fardu kifayah. Sabab lam saboh gampông nyoe beuna sidroe nyang khatam Al-Quran. Sithon beuna sidroe, meunyoe teukeudi hana ban saboh gampông tanyoe desya. Jadi makai na beuet meuseujid lé ureuëng tuha-tuha tanyoe dilée geupeugah beuet meuseujid keupeue? Untuk peuglah fardu kifayah. Awak nyoe teungeut di rumoh, kamoe beuet inoe makai intat kué. Jadi meunyoe awak nyoe intat ayam mangat keu biu, nyan maksud jih. Bék keu boh godok sagé nyang kira-kira ka kreueh lagée kayée, ya. Leumbut-leumbut, alhamdulillah. Kupi ya sigoe kupi susu. Mangat dak até kamoe meuseujid inoe. Ha, boh rurum, kan? Boh rurum intat sigoe keunoe. Dan tanyoe dek nyang beuet bak meuseujid lagée nyan cit. Meunyoe gohlom gét tupat tajwid bék karat ngon mi ilée. Enteuk tapeugah enteuk awak gampông hana jeuet lé teungoh baca Quran nunggu. Ka beungéh keunong ayat Quran. Kon keu ayat Quran na beungéh keu awak nyoe, keu su awak nyoe. Beulaku ya ngon tah na doa beubeda, bék mi ilée, bék mak mikrofon. Afala ta, ya, ya, ta, ta'qilun. Nyoe deh lagée nyoe. Tuhan sakét até deungoe. Tapi coba kalau mangat pun awak nyoe. Hana umat muslim nyoe nyang banci deungoe bacaan Al-Quran. Bila na lam batin nyoe terasa terganggu ngon ayat Al-Quran, kakak ibu, yakinlah ketika itu bahwa kita lebih hina dibandingkan Abu Lahab. Abu Lahab mantong galak ngon Abu Jahal deungoe Quran. Pernah awak diboikot Al-Quran di Arab nyan. Wahai penduduk manoe, penduduk Quraisy, tanyoe payah taboikot nyoe hana meu'oh. Pakon? Ramé awak tanyoe tamong Islam, tamong agama Muhammad karena ideungoe bacaan Al-Quran. Luar biasa sihirnya Al-Quran itu. Jadi kiban cara Bang Hab, ikheun lé Abu Jahal. Gét nyoe cara nyoe, taboikot. Boikot akibat meunyoe na Muhammad dan sahabat Muhammad membaca Al-Quran, yue tôb geulinyueng bak awak tanyoe. Mak, oh lagée nyan, Bang? Lôn bang kah lagée nyan cit. Mai bak lôn lagée nyan cit. Boh pengumuman kepada penduduk Quraisy semuanya, bila kalian mendengar Muhammad dan sahabatnya membaca Quran, tutup telinga kalian. Jangan kalian dengar. Suatu saat nanti kalian akan meninggalkan agama nenek moyang kalian. Ramé syedara tanyoe nyang ka ikot keu bak ideungoe Quran. Tôb geulinyueng. Setuju, setuju. Ka jeuet. Siuroe dua uroe, Abu Lahab hana ideungoe Nabi baca Quran. Hana peue-peue. Meugantoe minggu, ada terasa berkeinginan lam batin Abu Lahab nyan untuk deungoe Nabi Muhammad baca Quran. Tapeugah hana mangat, oh mangat baca Quran, tadeungoe su Quran. Nyoe tadeungoe Muhammad baca Quran, tanyoe boh peuraturan. Bék deungoe, ka tanyoe teuma buka. Ah, nyoe meunyoe kuteubiet wak deungoe Muhammad baca Quran, ti ikalon malée Lahab, malée Jahal, ka hana peue tu. Malée. Kira Abu Jahal malam nyan teuingat keu nyan cit. Kujak deungoe di Bang Lahab hana meupeue-meupeue boh peuraturan. Susah kok tu. Takeuneuk deungoe keunong peuraturan. Han tadeungoe hana mangat teungeut tanyoe. Iya, Abu Jahal teungoh ngaji Abu Lahab. Nyoe malam nyoe bah kuteubiet kujak rumoh Muhammad. Kon Jahal pasti teungeut. Pasti teungeut. Sebab Nabi teungoh malam baca Quran. Hai, di Abu Jahal pih lagée nyan. Nyoe malam nyoe kujak rumoh Muhammad. Bang Hab pasti teungeut. Ha, keujak keuh. Sidroe tamong rot blah deh, rot blah noe, sidroe tamong rot blah noe, kama Nabi na. Trok bak sagoe nyan, teungoh meujeungeuk, bandua meujeungeuk. Ai, kheun lé Abu Jahal. Bang, bang. Ho. Peubuet bang nyoe, bang, mai kah buet nyoe. Jih sabab meunyoe bék keunong tanyoe, kai tanyong tanyoe, tanyong juga ilée. Peubuet bang nyoe. Ikah peubuet nyoe. Teuadé bandua bak sagoe nyan, teuduek. Dak tapeugah dak barang gaki, oh mangat su bacaan Al-Quran nyoe. Nyang keu nyan, ilôn di malam ilôn teungeut, nyang keudeh nyan teuingat lôn pike lôn malam nyoe kah teungeut, kah jaga kah. Ilôn pike bang teungeut, bang ka na bak sagoe lagi. Malam nyoe teubiet ka. Nyoe sép dua-dua dah nyoe dong, bak bawah di bak gob nyoe. Lagi, Abu Lahab dong galak ideungoe bacaan Al-Quran. Kalau geutanyoe, cuman nyang kira-kira tajwidnya beres. Kan lagée nyan jih. Irama na mubiuk dan palek-palek. Bèk ibayati bak soal, bak jawabul jawab ka hijas. Talawok-lawok. Di teungoh-teungoh tapeuduek Kak Mane biu. Manya beungèh gob. Lagèe nyan, kon beungèh bak su Al-Quran. Maka beuet ju Al-Quran beuet. Nyoe adik-adik lôn belajar kalian Al-Quran dengan baik, insya Allah Al-Quran nanti yang akan membantu kita ketika sampai di hari akhirat. Iqra'u Qur'an li'annahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Al-Quran, karena Al-Quran akan sampai pada hari kiamat untuk memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Baca Quran. Bang-abang, baca Quran. Tanyoe teungku-teungku, baca Quran. Bèk tapeusép ngon teungku tanyoe, han tatem di baca Quran. Han sép ngon teungku-teungku tanyoe nyoe. Makanya adik-adik nyang gohlom carông baca Quran deh, maka sulitlah bagi kalian nanti untuk menjawab pertanyaan Mungkar Nakir di alam barzakh. Wa ma imamuka? Meuteun singoh han tateumé jaweueb, Al-Qur'anu imami, apabila kita tak pandai membaca Al-Quran itu sendiri. Maka abang-abang teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meurunoe deh, meurunoe baca Al-Quran. Abang, meurunoe. Ibu, meurunoe. Meunyoe hana carông, lakèe meurunoe bak lakoe. Hana item peurunoe lé lakoe, wajéb bagi sidroe lakoe jak mita gurèe untuk inong untuk peurunoe Al-Quran. Sebab nyan fardhu ain, fardhu ain. Setiap harinya kita berkekalan dengan dosa apabila tak pandai membaca Al-Quran. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, 15 uroe ka tapuasa, na 16 uroe ka nyang ka puasa. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, bacaan Al-Quran kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, dak jeuet Ramadan yang Allah titipkan kepada tanyoe, kemudian Al-Quran yang Allah turunkan sebagai kitab suci geutanyoe adalah menjadi lampu penerang bagi kita di dua alam nantinya, yaitu alam barzakh dan di alam akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak tuan bandum, rupoh 12 lewat ka hana peue takarat lé doh. Dak tapidato dak cit hana ulim nyoe ka poh 12 lewat noh. Ka lagèe manok sakét nyoe. Manung-manung, manung-manung, manung-manung. Jadi peue cit jinoe, pat na silap, lôn lakèe meu'ah, beuretan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Oh, enteuk deh. Tameudoa biu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.